гӀаленаш ӀотӀаэтташ, низаш даь хьачукхахьа кхалнах дагабоагӀа вайна. Иштта низаш даь маӀа нах дагабоагӀа вайна. ЗӀамига бераш хьа а доахаш, бераш хьакхашта дӀачукхувсаш, леладаь хӀамаш дагадоагӀа вайна. ГӀалмеш дӀачубоахаш, гӀалме юкъе топаш етта, Ӏобийхка вай боккхий нах бицбенна бац вайна. Масса долаш дола хӀама тахан вайна дагадоагӀаш, вайна дагадоагӀаш, вай кийрахь долаш да. Амма цхьабакъда, со се Хьажи-Мурдех ва, сагӀа дуачарех ва, таьзет дӀавахача сагӀа дуаш ва. Цхьан хӀамах чӀоагӀа цецваьннав со, вежарий. ЧӀоагӀа цецваьннав со. Мехкда ва яхачо укхаза нах вӀашагӀбетташ, дӀа яж дӀаоттаеш, кашамаш да ераш. Укхаза хьа а баьхка, укх кашамашка хьа а баьхка, из хӀама дагадоагӀаш волчо, из хӀама дӀахеза волча саго укх къамаргех шун сискал Ӏочумашка даьлча ца ховш цецваьннав со. Е хӀама латташ я хьай, е хӀама дицдала йиш йолаш дац. ЦӀагӀа боацаш дӀабихьа мичаб ца ховш байнараш бувцац аз. ДӀабоха каша доацаш, байна мичаб ца ховш байна латтараш дувцац аз. Йоккха несправедливость я. ЧӀоагӀа харцо я вайца ювцар. ЧӀоагӀа харцо я. Прокуратура заключени цхьан сага, цхьан хӀиречоа суд яь яц. Цхьан хӀиречоа суд яь яц. Цунна чувелла вац. Наоборот, герой ва яхаш. Хьалатеха боахкаш ба цар нах, лелабеш ба цар нах. Вай бараш а, сох, сагӀа доккха кхы яр из укхаза. Гамботов Ӏийса яхачун сесаг я со яхача кхалсаго къамаьл деш, со операци яь матта вагӀар со. ВаллахӀи, биллахӀи, да. Къамаьл хьахезача, сайх къонах ма хетацар сона. Сайх саг ма хетацар сона. ХӀана? Фу даьд вайна? Ай, фу даьд? Мехкда ва яхачоа, кхыбола хьакимаш ба яхачоа, ай, АллахӀага ма дий деррига, рузкъа хьалур АллахӀ ма вий. Ай, дӀа а телаш. Сиггича, харцахьа хӀама даьд аьнна дӀа а вига, чуваллийт цо ший гаргара саг, ший йиша воӀ. Цунна цхьаккха гӀо дац цо. Цхьаккха хьаарадаьнна дӀаэтта, цунна гӀо де аьнна вай алац. Цу кхалсаго хьа фу даьд шоана, йоах, укхаза дулх даа даьхкад шо, йоах, дика езе даьхкад шо, йоах, мича бахаб вай гӀалгӀай къонахий, йоах. Бакъ йоах цу кхалсаго. Бакъ йоах. Вай хьанвалаваь вац цхьа хӀире Ӏочу. Уж бераш хьаувцаш, хьакхашта дӀатенаш вола хӀире цаӀ хьанвалаваь вац. Цхьаннена суд хьаяь яц. Уж валаваь дӀабахийтар, йоах. Лорабаь. Из геноцид я, из геноцид а. Кегийча яздаь каьхаташ дӀачудала деза. Признать де долаш да оцу, шо хьаькъал долаш, грамотный нах да, каьхаташ хьакийчдаь, кегий нах дӀаарабаьха, факташ Ӏооттаяь, дерригача дунено признать даь геноцид, из хӀама дӀаоттаде долаш, дӀаоттаде деза. Сибрех бига даьр геноцид я, из геноцид я, из геноцид яхаш йола хӀама дерригача дунено чӀоагӀа ийрча лоархӀаш хӀама я из, из йолаш хилча дӀаоттийта еза из. Ше йолча метте товр дувца дезац хьакимашта, тӀехьагӀа дезац хьакимашта. Кхы чӀоагӀа а дар аз дӀаала кустхетаре. ВаллахӀи, биллахӀи, ийрча ма даьхад шоана вай. Вай гӀалгӀай къонахчул яхаш долаш дола хӀама дохаде гӀерташ бохк шоана. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба, бахьан этта, цхьана хьаарадаьнна, укх бетта цхьа барт болаш, цхьоагӀо йолаш, моллагӀа хьачувоагӀе, моллагӀа укх тӀавоагӀе, духьал отта дувха йолаш кегий нах къинтӀера кхийнаб вай. Цу кӀанти, цу кегийча наьха барт хиннаб, хӀанз вай доккхагӀчар дӀахьалха даьнна. Кхы цар из барт боха ца байташ, дӀабахьа беза вай, иштта дӀачакхдовла деза вай. Аз хӀанз а йоах, из масал мара, укхаза бохкачарех эхь ца хеташ вар. Вай байна дӀабохка дакъий доацаш бохкаш бараш хьа ца лохаш бар. Укх къамах дог ца лазаш вар. МоллагӀа хьаким из вале, дӀавала веза из, чуваха веза из. Вайна юкъе моттиг яц цун. Вай гаргало яц цунца. Е дӀайохийтаргьяц вай, е хьайоалаергьяц вай, е салам лургдац вай, е царца Ӏоховшаргдац вай. Дала дикадар долда Дала. ГӀазот къоабал долда цу байначарна. Амин. Дала ялсмален ахлой болба уж. Амин, амин. Дала вай барт чӀоагӀа болба. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дика хӀама де Дала аьттув боаккхалба вай. Дала раьза хилва шоана.